Tere! Saabusin Külli juurde külla korraks. Vaatame, mis teeb. Ai! Õues teeme kohvi, jah. Joo! Külli hoolitseb minu eest. Näe, vaivad ka perse alla, siis on sooja on ju. Joo! Nii tore. Ja siis peab jälle tunnistama, et siin peab jälle siis ütlema, et jälle, et ilus. Hissant jumal, kõik on nii ilus, tulbid kasvavad, nartsissid on närtsind. Näe, üks nartsiss, kaks nartsissi on ja siis on siin on kõik maasikad, tulbid ja hissand jumal. Ja rabarbar vist ei ole see. Kõik on nii ilus. Mingid suured lumikellukesed siin ja... Ei, need ei olnud rabarbarid. Ma ei tea, mis need olid. Ja siis on seal nartsissid ja... Ja nartsissid ja närtsisid. Jah. Uus kuur. Vaatame. Oh! Kuuri ümber tuleb uus kuur. Fundamendi post on olemas. Siin on post, jah. Ja siin on post. Jah. Et... Tubli issand. Nii. Ei joo koorega. Et nüüd on meil kohvi paus. Et siis ja suitsutund. Okei, okay, too.